Jadymy. Okej. Josa tu pokręca, Josa tu podżiguje. Professional. Kolejny mój pierwszy raz w studiu nagraniowym. The weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I bought you some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in a storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear is still goodbye. As long as you love me so, let it snow, come on. One more time. Cześć, siemaneczko, moi kochani widzowie, witam was moi Rostomili. Nie zgadniecie, kajże dzisiaj je i kto ze mną je, bo to są osoby specjalne. Jest ze mną Roszak Show. Super, także jest z nami tak, cały zespół, niecały niestety, ale 3/8. Dokładnie. 3/8 zespołu. 3/8. 3/8. Na tej Ja. 3, a w sumie 8. dobre, to już kto tu z nami jest? Marcin Roszak, wokalista i autor piosenek zespołu Roszak Show. Cufal, gitarzysta basowy. I Olek, trumpecista. Także co? Moi Rostomili, ja mam dzisiaj pierwszy, w ogóle to jest kolejny mój pierwszy raz, ja nie wiem, ja na tym kanale moim bija rekordy pierwszych razów. I co? Dzisiaj jest pierwszy raz w studiu nagraniowym z takim fajnym zespołem, który tworzy po śląsku teksty, ale nie są to zwykłe szlagiery. Ja na przykład nie bardzo za szlagierami, mimo tego, że to ten nasz śląski, ale te szlagiery to tak nie bardzo. To są śląskie rytmy w hollywoodzkim brzmieniu. Także nie wiem czemu tu nie ma czerwonych dywanów. No czerwone światełko je. Za rok będą. Na tym tepichu możesz spokojnie porać trochę czerwonego, Tak. jak mnie moje oko nie myli. I będzie. Coś tam będzie. Coś tam będzie. Tuż przyjechałam, żeby obejrzeć, jak to się tworzy. Te wasze show. Słuchaj, dzisiaj generalnie dogrywamy ostatnie kącki. Olek przed chwilą dograł piękną solówkę. Ja muszę jeszcze dograć 3 wokale, a w zasadzie wokale do 3 piosenek. A później składamy płytę w jedna całość. Kero się ukaże być może w przyszłym roku. Zobaczymy, jak pandemia pozwoli. Taki mój plan, jak to z planami bywa. W tym roku nam nie wyszło. Ale cały czas przygotowujemy materiał i jadymy z tym szałotym w przyszłym roku na pewno. No toż to dobrze, to dobrze. Bez to my są ino dzisiaj w trójka. Olek jeszcze dogrywał solówka. Jedna musiała zrobić poprawka na basie. No i na końcu. Jedna poprawka. No jedna. No, Wiecie, każdy liczy jak może, nie? dobre. Matematyka się każdemu zgadza inaczej. Ale musieliśmy jeszcze, znaczy Marcin musi dograć wokal do 2 piosenek, także. Ale ja w przeciwieństwie do Petra jeszcze że nic nie nagrał. A, Marcin się czekał, aż my wszystko nagramy, posłuchał, czy to się nadało, czy do tego będzie mógł dośpiewać. Czy to się uda. Sekundą. Tak, I ja wtedy zacznę. tylko światło zostanie. Na mnie. Oczywiście. Światło. reflektory. Ja. Czekaj. Więc zaczęło się to 2 lata temu.
zaczął pisać utwory po naszemu, napisał do nich muzykę. Miało to być w założeniu trochę poważne, trochę niepoważne, a zrobiło się z tego fest poważnie, w sensie muzycznie, że postanowiliśmy zrobić z tego coś bardzo, bardzo dobrego. Zadzwoniłem do Cufala, Cufal do mnie przyjechał, siedzieliśmy pół dnia, albo cały nawet. I pan hopie, a co byś powiedział, jakby my zrobili to tak jeszcze, tak upgrade'owali to odrobina, nie? I padło, zrobimy z tego show taki choreo, wszystko na pełny, jak to się teraz go do... Na pełnym gazie. W międzyczasie zadzwonił do Olka i do chłopców z sekcji i jeszcze do paru innych naszych obecnie współmuzykantów. No i pomału zabieraliśmy się za to. Próba jedna, druga, trzecia, dziesiąta, ale cały czas mamy przyświecał nam jeden cel, że chcemy pokazać Śląsko-Gotka. Śląsko-Gotka w światowy sposób. Czyli nie jeden klawier i play, tylko jest klawier, ale do tego jest wokal na żywo, do tego jest bas, do tego jest perkusja, mamy I oktet. nie ma play i nie trzeba richtig zagrać. Znaczy jest play, ale my to play, a nie A nie jest solo to play. knefel. No, toście się dogadali. Więcej kabelków będzie na naszej koncercie potrzebne. Ciut więcej. Niż Standard, jeden niż czy dwa. standardowo w dzisiejszej Polsce. Mniej w ta strona. Dobra, ale Toście się wsypali, toście się jest- wsypali. fajnie, pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie, przedświątecznie. Ja. A, To będzie tak w trakcie świąt. Będę to musiała zrobić, także... Ja? Ale mamy 21 grudnia, także pamiętajcie, miejcie to na uwadze, że jest przedświątecznie. Tak. Przedświątecznie jest. Ja jeszcze mam takie wrażenie, że teraz i tak są wszyscy pozamykani, nikt nie występuje. No, Ale tak pewnie ktoś, nie wiem, w garażu, w piwnicy ćwiczy, próbują to jakieś nowe projekty, programy. Dopiero jak to wszystko odblokują, potem nasz cały kraj i świat, to się dopiero okaże. To się łokorzy. A wtedy my. A? jademy z tym. Jademy z tym szałtem. I to nie są słowa na wyrost. Że my też nie czekamy, po prostu tylko no, działamy. No. Próby systematyczne. Choreografia, 20 000 kroków podczas jednej próby, wiem, bo mierza, to są kilometry na jednej próbie. W poniedziałek, jak jest o 9 w domu, to żona mi mówi, ty się w domu dzisiaj? No, taka niespodzianka. Właśnie, mieliśmy pogadać po ostatniej próbie, to lekko my przegięli. W sensie, że co? Ruchowo. 3 dni potem. 3 dni po, że się nie poradził z łóżka. o kurde, to macie WF przy okazji. Znaczy to na pewno, bo się okazuje, nie, że te szłapy, ta druga strona też idzie ruszać, nie? I no potem się okazuje, że jak lata się nie ruszało w ta strona, to organizm przypomina ci, a? Mam taki pomysł, Agaty musimy zaprosić na nasza próba choreo. O, I wtedy hopie, to pójdzie świat, No. jak te nasze kroki zobaczymy. Bardzo chętnie. Dziki pląsy. Albo chociaż pokazać wideo, my w sumie nie nagrali, nie? Ostatnio tego. No właśnie. To To jest bardzo To ciekawe. jest ciekawe. Bardzo ciekawe. Zespół muzyczny, który Bardzo Kiedy ciekawe. tańcuje Kiedy i tańcuje. zabawia i robi Kiedy po prostu te tańcuje. show. ćwiczy tańcowanie. Tańcuje to na razie takie duże słowo. ale Nie? Już dobrze? To jest bardzo dobrze. Nie, coraz lepiej. To jest tak jak z wszystkim, nie? Jak my zaczynali, to wydawało nam się, że to było bardzo dobre, a teraz jest to dobre. Ja. O, Już żona dzwoni. żona dzwoni. Kule, Kaś ty jest Kaś, że się sobie. jest. Tam się smykasz. Ile już numerów nagrał? Ja. Jeden wielki. Ale to, co jest do nas może nie najważniejsze, ale fest ważne, to że mamy z tego frajda. Wszyscy, jak my są ósemka, że sprawia nam przyjemność, że robimy coś razem, że każdy wkłada w to 100% energii, także to jest taki fajne, że wiem, że jak siedzę po nocach i cisnę i rozpisuję nutki, no to potem Marcin siedzi po nocach i pracuje nad tekstem, albo Olek ćwiczy solo, kiedy dzisiaj nagrywał. To jest taki, spoko, że każdego z nas to fest rajcuje, że możemy sobie pracować. Bo trzeba powiedzieć jeszcze jedna rzecz, że my co prawda są fest młodzi, ale już nie najpierwszej młodości. I jadymy na każdą próbę, choćby mieli po 16 lat, nie? Wiesz, jak pierwszy zespół, zebraliśmy się, wow, świat jest nasz, tak. jademy z tym szałotem, podbijamy go.
I tak właśnie pracujemy. Nie? Coś Czyli pięknego. dokładnie tak uważamy. I się nie możemy doczekać, no bo chociaż to co jak my gadali, że udało nam się zagrać w Radlinie 24 października, listopada. Października. To Tak, listopada to już żeśmy wyjść z domu, sobota wieczór. Aha, Październik. październik. I to było fantastyczne przeżycie. Jakby zmaterializowało się ta idea, którą my się wymyślili, nad którą my pracowali i to jest takie No show, taką super. wisienka na torcie, czy jak powiada Truskawka. były piłkarz truskaweczka. To jest kateczka. W całej ekipie, w naszej ekipie to nie są ino muzykanty 8, ale no, przede wszystkim realizator światła Domin i realizator dźwięku Łukasz, który pilnuje, żeby tam wszystko się skratało. No i Domin też wymyślał całą taką świetlną, jak mam jeszcze powiedzieć, reżyseria, oprawa. No, także znów ta nasza muzyka, że tam podkreśla pewne rzeczy. No, Fajnie, to wszystko pora ludzi razem. nad tym pracuje, No. nie? To, Wiele osób pracuje na ten wspólny sukces. Tak. Ale Tak. co najważniejsze, żeby to wszystko wspólny mianownik, czyli mamy śląskie teksty, niekoniecznie o pewnej części ciała Maryni I o wodziance. i o wodziance. Chociaż mi się to fest podoba. To jest, powiem Ci, tekst znakomity. I jest to zrobione, zaaranżowane bez Sufala. Jeszcze zapomnieli Ci o jednej powiedzieć, że w ogóle to są my w Wojkowicach, w naszym ulubionym miejscu na ziemi. Tak. To jest właśnie Maku Studios. Maku, pozdrawiamy Cię serdecznie. Tutaj już się coś stało, bo przed chwilą był jeszcze rendering, teraz już jest po renderingu, więc tu jest zapis naszego dzisiejszego spotkania w tamtej sali. Będziecie mogli to odsłuchać już za niedługo na kanale Agaty. I co? No i to jest stół mikserski, co ja wam będę gadał, wszyscy się na tym pewnie znacie. No, Ale tutaj powstają, nie powstają, ale tutaj rejestrujemy nasze pomysły. Cufal z Maćkiem, naszym realizatorem, siedzą tutaj i dbają o całość, a my produkujemy się. Zresztą Cufal ma podwójna rola, i tu siedzi, i tam siedzi, a my po tamtej stronie szyby atakujemy jak najlepiej potrafimy dźwiękami. Dokładnie. Tak, wiesz. coś pięknego. No. ja mogę powiedzieć, ja wiem do czego służy ten knefel. To jest ten, o tu mogę pogadać. Cud. Kap. Jak jest cisnyty, to my możemy z Maćkiem godać wtedy co chcemy, a ten kto nagrywa i tak nas nie słyszy. Także możemy mówić prawdę wtedy. Coś A w jak stylu, jest wyciek- Jezu, aleś to zmaścił. Jak nie świeci, to wtedy słyszymy. A jak Dobra, my- fajnie, ale jeszcze raz. 1, 2, 1, 2, jedziesz. No, moi kochani widzowie, nic nie trwa wiecznie. Niestety ta moja kochana przygoda z tymi fajnymi Karolusami już się pomału kończy. Ale mają do was jeszcze jedna niespodzianka na koniec. A na koniec zagrałem wam koncert naszego szlagera Joby Cię Bro. Jademy opy. Jademy. 1, 2, raz, 2, 3, 4. Joby Cię Bro, na autobanie w aucie, w kosztym jednym farcie, broły Cię po jasnoku, jak jest rok. Joby Cię Bro, fantry fele fatry Cię mile wyleją, broły Cię bez całych Joby Cię Bro. Piękne to było. Dobra. Wpadł
Pozdrawiamy serdecznie, trzymcie się, wesołych świąt. Cisnemy ku chałupie. Papa studio. Papa, było super. Takiej przygody jeszcze nie przeżyłam. Super ludzie bardzo pozytywni. Mam nadzieję, że im te show wypali, bo naprawdę jest to coś pięknego, nie jakieś szlagiery z niskiej półki. No to to jest moja opinia. To nie jest fakt, to jest moja opinia. Każdy ma prawo do swojego zdania. Także wybaczcie. Ale to jest naprawdę już muzyka na wyższym poziomie. To jest show, choreografia, światła. No po prostu miód, malina. Życzę wam, żeby się wam udało przejechać na od nich koncert, jak już wszystko się odmrozi, jak już korona odpuści. No i co? I będę z wami, będę jeździć na koncerty, na pewno, na pewno. Dzięki, zapraszamy.